Bon, كاين des fois وين يكونوا des formalités particulières تاع d'autres administrations، كيما كنت تهضر تاع البيئه، باش دير usine يقول لك روح جيب لنا autorisation تاع البيئه. حنا في dédouanement يقول لك واحد كي يجيب par exemple يجيب l'acide، il est soumis à autorisation تاع les mines، لازم تروح تجيب لي l'autorisation des mines. كيما le cas تاعك تاع les quads، كاين formalité particulière من عند soit la direction des mines ولا soit la direction du transport، يقول لك لازم تجيب لنا l'agrément هذه. C'est pour ça يبلوكيوك، sinon ما يكونش كاين blocage. حنا كيف يقولوا le dossier exigé obligatoire في chaque opération d'importation، c'est bien la facture، registre de commerce و carte fiscale برك، هذا ما كان. Les autres formalités، c'est les autres administrations، حنا خاطينا. حنا يقولوا لنا لازم تجيب autorisation des mines، ندومونديو autorisation des mines. يقولوا لنا لازم autorisation تاع la santé، نجيبوا l'autorisation تاع la santé، لازم تجيبها. Alors انت لازم تكون تعرف ال produit importé تاعك est-ce que فيه des autorisations ولا لا لا. لازم تجيب هذوك les autorisations وباش تجي الديوانه تقدم ال dossier ديال الديوانه. Sinon اذا ما كانش formalité particulière، حنا on exige la facture domiciliée، le registre de commerce et la carte fiscale، point final. ما عندنا حتى d'autres documents وما كاين حتى كيف يقولوا complication. حنا كي يعود عندك les documents راهم كيما يقولوا موجودين وقدمتهم الى الجمارك، ممكن دير في 24 ساعة تخرج السلعة تاعك، 24 ساعه. ونضمنها لك، نضمن لك بلي كنت ما كانش كاينه un document qui manque، تقدر في 24 ساعه. روح لينا عين تموشنت جيب السلعة تاعك، خرجوها لك في 24 ساعه. راني جورنا نتحمل المسؤولية تاع الهضرة تاعك. بصح ما تجي تقول لي انا راني راح نجيب matériel médical وفيه autorisation من la santé وتقول لي راك ما خرجتوش في 24 ساعه. انا لازمني l'autorisation، جيبها قبل ما تجيب السلعة تاعك. انت باش تجيب سلعه مادام كاينه autorisation، تروح تجيب l'autorisation وباش تمبورتي. Monsieur le directeur, le Oui. problème qui se pose. La